Lamsogo khajani takhuk tei bukhuk chwngno phaidi chwng Elambak Kwtharni kok tangsa tangnwi khwnalainai. Mathai sima kothoma kahamni rem 12ni 43ni simi 45 jora. Oro kok bokhorok swijak tongo, mwtai hamya kiphilmani. Phaidi chwng khwnalainai. Borok khoroksa swkni sakni mwtai hamya ongkhor khe bo ha kwrano himgrungwi bathaktai naitugrao. Ulo kwrwngsa phano nukya khe, "Ang ongkhorwi phaima a nogo thang phirano," hwnwi bo kha bising bising sao. Hakhe bo kiphilwi thangwi a nokno bukcha pharjak, sibjak tei thiti nugwi-o. Abono nugwi thangwi bo bini slai chengta mwtai hamya tei maksinino ringwi tubuwi arono aro tong phaio. Hakhe a borok swkangni slai teibo digi sigi wngo. Tabukni borok hamyarokbo abo haino wngnai. Kaitorni Elambak Kwthar khwnamani joto khwnai tongnai takhuk tei bukhuk chwngno Kaitor hamari kupulung khe rithung. Amen.